Halo sobat semua, berjumpa lagi bersama Dapur Erlangga ya. Hari ini Dapur Erlangga membagikan tutorial cara membuat kepiting saus Padang yang enak dan mantep banget ya sobat. Kepiting saus Padang adalah sebuah hidangan makanan laut Indonesia yang terdiri dari kepiting disajikan dengan saus Padang yang panas dan pedas. Makanan ini adalah salah satu dari dua cara penghidangan kepiting paling populer di Indonesia. Kepiting saus padang ala dapur Erlangga ini tidak kalah lezatnya dengan masakan ala restoran ya. Video ini saya lengkapi dengan subtitle di seluruh negara. Dan sobat bisa mengaktifkan subtitle ini sesuai dengan negara sobat. Dengan cara klik pengaturan, kemudian CC, lalu pilih negara yang diinginkan. Di channel ini juga, sobat bisa belajar resep berbagai masakan asli Indonesia, seperti cemilan, minuman atau kuliner lainnya Nah sobat yang penasaran dengan kepiting saus padang ala Dapur Erlangga Tonton video ini sampai habis ya Bahan yang pertama Siapkan 1 kg kepiting Pilihlah kepiting yang masih segar ya sobat Untuk kepiting ini Sebelumnya sudah dicuci bersih terlebih dahulu ya Berikutnya Siapkan air secukupnya, lalu rebus kepiting kurang lebih selama 15 menit. Setelah 15 menit, angkat kepiting yang sudah direbus tadi satu persatu ya. Untuk kuah rebusan ini jangan dibuang karena sebagian akan dipakai untuk kuah saus padang. Selanjutnya untuk bahan pelengkap kepiting saus padang, siapkan 3 buah potongan jagung rebus terlebih dahulu ya. Berikutnya, 1 butir telur. 4 buah tomat 2 batang daun bawang Kemudian 1 butir bawang bombay Langkah berikutnya Potong tomat menjadi beberapa bagian seperti ini ya sobat Selanjutnya, iris daun bawang menjadi beberapa bagian seperti ini ya. Berikutnya, untuk bawang bombay, iris tipis-tipis menjadi beberapa bagian seperti ini ya sobat. Untuk bumbu kepiting saus padang, siapkan 15 siung bawang merah, 8 siung bawang putih, 5 butir kemiri, 1. Genggam cabai rawit atau sesuai selera. 8 buah cabai merah besar. 2 batang serai. 3 lembar daun jeruk. 5 ruas jahe. 5 ruas kunyit. 4 sendok makan saus sambal. 4 sendok makan saus tomat. 2 sendok makan saus tiram. Lada bubuk secukupnya. Kaldu bubuk atau kaldu jamur secukupnya, garam secukupnya, gula pasir secukupnya, kemudian minyak sayur secukupnya. Langkah berikutnya, siapkan blender, lalu masukkan bawang merah, bawang putih, cabai, kemiri, jahe, dan kunyit. Tuang minyak secukupnya, blender sampai halus, ya sobat. Langkah berikutnya, siapkan wajan. Tuang bumbu yang sudah di-blender tadi, kemudian tambahkan daun jeruk dan serai yang sudah digeprek. Tumis bumbu ini di atas api kecil sampai berbau wangi dan matang, ya sobat. Setelah bumbu matang. Tuang air rebusan kepiting tadi kurang lebih 500 ml. Berikutnya, aduk-aduk sampai merata ya. Langkah berikutnya, masukkan kepiting yang sudah direbus tadi. Kemudian aduk-aduk sampai merata. Selanjutnya, masukkan potongan jagung yang sudah direbus sebelumnya, aduk-aduk kembali sampai merata, ya sobat. Sambil menunggu bumbu meresap sempurna ke dalam kepiting, tambahkan lada bubuk, kaldu bubuk, garam, gula pasir, saus tiram, saus tomat, dan saus sambal. Aduk-aduk kembali sampai bumbu tercampur merata, ya. Agar kuah lebih kental, siapkan satu sendok makan tepung maizena. Kemudian cairkan dengan sedikit air rebusan tadi secukupnya, lalu aduk merata. Berikutnya, tuang ke dalam wajan. Aduk-aduk kembali sampai tercampur merata ya. Langkah selanjutnya, masukkan irisan bawang bombay, Kemudian masukkan satu butir telur, lalu aduk merata. Langkah yang terakhir, masukkan potongan daun bawang dan tomat, kemudian aduk-aduk kembali sampai merata. Koreksi rasa terlebih dahulu, ya sobat. Setelah dirasa cukup pas, segera angkat dan matikan kompornya. Nah, sobat, kepiting saus Padangnya sudah jadi ya, siap disajikan. Untuk rasa kepiting ini sangat gurih, pedas, manis, dan kuahnya itu sangat mantap banget. Cocok disajikan dengan nasi yang masih hangat. Semoga resep ini bermanfaat bagi sobat semua. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke media sosial sobat agar channel ini semakin berkembang dalam membagikan tutorial memasak lainnya. Selamat mencoba, terima kasih ya sobat.